Tallinnas pakkusid kuus haridusasutust lastele niivõrd häid praktilisi keskkonda hoidvaid õppe- ja vaba aja tegevusi, et pälvisid täna rahvusvahelise tunnistuse rohelise lipu. Lapsed on seemnest peale kõike ise kasvatanud. Tomati, taimed, kurgid on juba nii suured sellised küljes. Ja siis nüüd osad asjad on otse õue pandud peenartesse ja nüüd saime ka veenõu, nüüd nad ka kastavad neid ise. Just sellise ettevõtmisega Männikäbi lastaed ka rohelise lipu tiitli saigi ning veel sai sellega neli lastaeda ja ka üks kool Tallinnas. Kokku on pealinnas 46 rohelise lipu omaniku. No kui vaadata seda, et seda rohelist lippu hakati väljendama 2016. aastal Eestis, et siis selle 4-5 aastaga on ikkagi päris paljud seda taotelnud ja järjest populaarsemaks tegelikult ju muutub. Ja ma ütlen, et see selline loodusharidus, roheline haridus, seda ju ka alles hakati meil koolides andma. Ainus kool, mis tänavu Tallinnas rohelise lipu tiitli sai, on Pääsküla kool, kus siis loodushuvilised lapsed olid entusiastlik õpetajad eestvedamisel loonud taimekasvatuse koolihoone katusele. Enamus lapsi meil on ju Nõmme lapsed või siis Saue lapsed, kes meie koolis ka käivad. Ja eks nad on ju kõik oma koduaedades kokku puutunud kõige sellega. Ja miks siis mitte oma teadmisi näidata koolis, mis oled koos vanemaga teinud, või siis koolis omandatud teadmisi kodus rakendada. Ja tänapäeva lapsed vist ongi säästlikumad, kokkuhoidlikumad, tore uuspõlvkond on selline. Kuidas sina loodust igapäevaselt hoiad? Kui ma näen looduses prügi, siis ma koojan selle ikka ülesse. Aga kas seda on sulle siis vanemad õpetanud või koolist õppisid? Ei, ma ise olen õppinud seda. Ma olen kavatsenud suvel minna prügikotiga metsa, et kõik sealt ära koristada. Mida loodus teile annab, ütleme, et kui te käite sealt, kas te saate hea tuju või on teil pärast rohkem energiat, et mis nagu see hea asi on, mis te sealt saate? Ma saan sealt hea tuju ja energia ja mul on lõbusam olla ka lõpuks. Ma saan paremat hapnikku, kui ma oleks toas ning mul on lõbusam metsas.